Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстоны пенсисджытӕ райсдзысты фӕйнӕ 5000 сомы. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты? Нӕ фӕтых йӕ низыл, йӕ цардӕй ахицӕн зынгӕ ахуыргонд ӕмӕ паддзахадон архайӕг Пухаты Константин. Кубоктӕ ӕмӕ хцайы премитӕ Ленингоры районы кӕронмӕ бахӕццӕ турнир футболӕй. Куыстмызды минималон бӕрцы законопроект пенсиисджытӕн ӕмӕ хицӕн категориты ӕмбӕстӕгтӕн республикӕйы боны цытӕн фӕйнӕ 5000 сом бафидын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл ныхас цыд хицауады радон рабадты. Хӕцы райста исӕн къорддӕр. Хицауады ӕмбырды президенты сӕргълӕудӕй ӕркастысты ахсджиаг фарстатӕм, фӕлӕ уал рабадты размӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг мӕсӕллӕй загъта Зӕгъойты Николайы бинонтӕн, зынгӕ дохтыр ӕмӕ нӕ кадджын ӕмбӕстаг йӕ цардӕй кӕй ахицӕн, уый фӕдыл. Его уход для нас, для всех является очень большой потерей. Я думаю, что имя его останется на века, на века, подчеркиваю. И исходя из тех общественных действий, дел, которые он сделал, исходя из его профессиональной деятельности как хирурга, конечно, действительно его имя останется на века. Еще раз выражаю соболезнования Эдуарду Николаевичу, и пусть земля ему будет пух. Рух солдат. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты ӕмӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй сфидар кодтой куыстмызды минималон бӕрцы закъоны проект. Ныр уый уыдзӕн 12 942 сомы, кӕд ӕмӕ раздӕр уыд 1500 сомӕй чысыл фылдӕр. В послании президента была обозначена задача о том, чтобы минимальная, вернее, зарплата работников была доведена до прожиточного минимума. Мы должны понимать, что люди, которые получают заработную плату ниже прожиточного минимума, считаются за чертой бедности. За чертой бедности. Поэтому я считаю, что это важный документ, необходимый для благосостояния нашего народа. К этому мы шли. Разработка данного документа, она долго шла, без сомнений. Почему? Потому что необходимо было изыскивать и финансовые средства, необходимо было все это обоснование подготовить. И я думаю, что это серьезно такой шаг к тому, чтобы люди, которые получают по 7 тысяч рублей, по 5 тысяч рублей, по 6 тысяч рублей, будут получать зарплату уже не менее 12 900 рублей. Ӕмбырды хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой ныртӕккӕ не хсӕнады дискусситӕ цы фарсты фӕдыл цӕуынц, ууыл дӕр. Паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн сӕ мызд фӕфылдӕр кӕныны закъоны проектыл дзургӕйӕ дӕр нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт адӕммӕ, цӕмӕй ма парахат кӕной ӕнӕраст информаци. Все, кого касается закон о государственной гражданской службе, все, кого касается повышения зарплат именно государственной гражданской службы, все абсолютно получат свою зарплату. И еще раз подчеркиваю, с перерасчетом. Обращаюсь к тем людям, которые в каждом действии, в каждом шагу ищут какой-то подвох: хватит будоражить народ. Не надо этого делать. Обязательства государства перед этими людьми выполнит в самое ближайшее время. Других вариантов быть не может. Обращаюсь к населению и тех, которых касается опять-таки этот законопроект, не слушайте Мосанкусы туши дом Нишы пайдасы. Уӕддӕр ӕй фенджысут мӕ хицауад цы хӕс сӕвӕрдта йӕ разы, ома адӕмӕн сӕ мыздтӕ фӕфылдӕр кӕной, уый сӕххӕст кӕнджын. Бибылты Анатоли хӕслӕвӕрд радта финансты министрадӕн, цӕмӕй ӕввахс бонты бацархайой, цӕмӕй сентябры мӕй паддзахадон ӕмӕ ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕ райсой сӕ мызд фӕлхыгъдимӕ, ома перерасчетимӕ. То прошу проработать вопрос, чтобы в августе месяце, в августе месяце, посмотрите, если это возможно, но постарайтесь, пожалуйста, чтобы в августе месяце люди, которые относятся к государственной гражданской службе, получили зарплату уже с новыми ставками, а вот эти перерасчеты с 1 января уже посмотреть, чтобы их выплатили в течение сентября месяца. Дыууынӕм сентябрмӕ нӕ республикӕйы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны пенсионертӕ райсдзысты фӕйнӕ 5000 сомы. Те пенсионеры, которые сегодня есть у нас в Республике Южная Осетия, они как раз стояли у истоков становления нашего государства. У истоков становления нашего государства, если посчитать время сегодня, сколько лет нашим пенсионерам и сколько лет нашему государству. Я думаю, что будет неправильно, если мы как раз наших пенсионеров оставим без внимания к празднику. Поэтому поручаю проработать вопрос о единовременной выплате денежных средств в размере 5000 рублей всем пенсионерам, получающим пенсию в Республике Южная Осетия. Всем пенсионерам. Афтӕ ма 5000 сомтӕ райсдзысты сахъат адӕм ӕмӕ йӕ дарӕджы чи фесӕфта, уыдон дӕр. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой паддзахадон статистикӕйы управленимӕ Дзауы районы администрацийы структурӕтӕ ӕмӕ штатон ивӕгтӕ. Джиоты Оксана, Куыдзойты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Ахӕм ирд фӕд йӕ фӕстӕ ныууагъта зынгӕ ахуыргонд, историон зонӕдты кандидат Пухаты Константин. Йӕ амӕлӕты хабар мастӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта Ирыстоны адӕммӕ ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕимӕ. Абон 35 августы 71 азы цыдӕй бирӕ рӕстӕг рынчыны фӕстӕ не хсӕнӕй ахицӕн зынгӕ ахуыргонд, историон зонӕдты кандидат, паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Пухаты Петры фырт Константин. Уый райгуырд 1905 азы 29 февралы Цхинвалы горӕты. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр азты ахста бирӕ бӕрнон бынӕттӕ. Уыд горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг, паддзахады сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг. Пухаты Къоста йӕ цардӕн ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Нӕ геноциды вариантыл тынг бирӕ фыстытӕ уыди, кӕстӕр баззадысты, тынг цъус нӕм баззадис ӕрмӕджытӕ, нӕ ссӕдзӕм азты ӕрмӕджытӕ. Мӕ специально ацыдис мӕ Москвайы дӕр, мӕ Санкт-Петербургы дӕр. Ай уыди къуыты. Чиныг дӕр рауагъта. Ӕнус чиныг махмӕ ис уже федтам, фӕлӕ нӕ апарахат кодтам нӕма. Сдӕрджы кӕйнаг уыди хъамаджы дӕр бараст кодтаид. Мӕ фӕстаг хӕуыл ма эд кодта тыхсти. Йӕ низыл нӕ эд кодта ёс, фӕлӕ дам мӕнӕ дам Бургустан тыххӕй ма дам ноджы чидӕртӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, ма дам уыдон дӕр рауазӕм, зӕгъгӕ. Ахӕм эд мӕнӕ уырыссӕгтӕм эд куыд целеустремленность для выполнения определенной работы. Хороший вариант людей. Пухаты Къоста уыд хорз адӕймаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕ ӕцӕг патриот. Историкон зонӕдты кандидат сарӕзта бирӕ, цӕмӕй йӕ адӕмы ног истори базоной бирӕ рӕтты. Дӕсгай зонадон куыстытӕ ӕмӕ йын бирӕ статьятӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны хабӕрттыл фыст. Ивгъуыд аз та бацӕттӕ кодта ӕмӕ мыхуыры рауагъта фундаменталон куыст 1909 азы ирон адӕмы геноциды тыххӕй. Кӕм уыдис лӕггад кӕнын, ӕм лӕггад кодта. Уый дын ӕхсӕнадон куысты, уый дын политикон куысты, уый дын мӕнӕ ӕфсӕддон хъуыддӕгтӕ, уый дын мӕнӕ зонадон куысты. Мӕ ӕндӕр сывӕйбӕттӕ. Без афтӕ зӕгъимӕ нӕм Пухаты Къотъойы хуызӕн фылдӕр лӕппутӕ куы уаид. Ацы аз июлы мӕ президент Бибылты Анатоли Пухаты Къостайы схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Это большая честь получать награду из рук президента. Это во-первых. А во-вторых, это большая честь, когда хоть твой маленький шажок по достоинству оценивает руководство страны. Стыр бузныг. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ хъысмӕты тыххӕй нырма ницы бӕрӕг ис. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бон нӕ горӕты уагъд ӕрцыд мысӕн акци. Ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Банысан ӕрцыд, ацы фӕдыздӕхӕны кӕй цӕуы егъау куыст. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хиуӕтты уырны, уыдон кӕй сты сӕрӕгас ӕмӕ кӕддӕр сӕ хӕдзӕрттыл кӕй сӕмбӕлдзысты. 30 азы рацыд Гуырдзыстонимӕ ныхмӕлӕуды райдианӕй. Ацы рӕстӕджы ома 1989 азӕй 2008 азмӕ не мбӕстӕгтӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 130 адӕймаджы ӕмӕ абон дӕр сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уыдон хъысмӕт базонынмӕ. Ӕрвылаз дӕр ӕхсӕнадӕмон ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бон Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны раз цы цырт ис, уымӕ ӕввахс уагъд ӕрцӕуы мысӕн акци. Ныр дӕр ардӕм ӕрбацыдысты уыдон хиуӕттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент. Акцийы хайадисджытӕ асфальтыл цырӕгътӕй ныффыстой «Помним, любим, ждем». Ӕхсӕнадӕмон организаци «Память и надежда» сӕргълӕууӕг Куыдзеты Лидия куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон мисси Сырх дзуар ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй рабӕрӕг уой уыцы ӕбӕрӕг сӕфт адӕм. 30 лет сӕххӕст ис фыццаг ӕбӕрӕг сӕфт адӕймагы фӕстӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг уын зӕгъон алкӕмӕн дӕр. Уӕ рӕсугъд горӕты рӕсугъд банӕнизӕй цӕрут мӕ кусут. Мауал нӕмӕт хӕст ӕмӕ мауал ӕнхъӕлмӕ кӕсат макӕйуал бинонтӕ се бӕрӕг сӕфтмӕ. Ацы адӕмы фарстыл дзырд фӕцӕуы Женевӕйы дискусситы алкӕцы раунды дӕр нӕ дипломаттӕ ӕдзух дзурынц уыцы проблемӕйыл. Ацы фарстыл ныхас цыд Гуырдзыстонимӕ дӕр, фӕлӕ уыдон сӕхи ницы зонӕг скодтой ӕмӕ семӕ дзурынӕй ницы хорз хатдзӕгтӕ ис саразӕн. В рамках МПРИ, это и в рамках женевских дискуссий мы каждый раз поднимаем вопросы о том, что работа эта должна вестись. Каждый раз мы получаем заверение, что, значит, вот-вот руководство Грузии уже некоторых лиц как бы выдаст, особенно в 2008 году вот эти молодые ребята, которых по телевизору показывали, каких избивали в грузинские полицейские. Но это все остается обещаниями. Ӕбӕрӕг чи фесӕфт, уыцы адӕмы хъысмӕт куыд уӕззау у, афтӕ уӕззау у, чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы хиуӕтты цард дӕр. Джиголаты Мериа 1995 азы фесӕфт йӕ цардӕмбал. Уӕдӕй рацыд 30 азы, фӕлӕ йын ницы зоны йӕ хъысмӕты тыххӕй. Нӕуӕдз фыццӕгӕм аз рацыд мӕнӕ горӕты куыстон. Ме мкуыстӕй дзырдтой, мӕ Дмениссӕй рацыд къахӕй, ме бахаудта Гуырдзымӕ. Мӕ уӕдӕй абонмӕ у ӕбӕрӕг сӕфт. 30 азы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сывӕллонӕй, фӕлӕ нӕй, ницы бӕрӕгдзи. Мӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕрахо-бахо кодтон Хъазбегтыл, Тбилиситетты, фӕлӕ ницы. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕй иу хъысмӕт дӕр бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ сӕ хиуӕттӕн уыдон сты ӕгас ӕмӕ сӕ уырны, кӕддӕр сӕрӕгасӕй кӕй цардысты сӕ хӕдзӕртты. Базырты Стелла, Кокойты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц ветеринарон службӕйы кусджытӕ. Алкӕмӕн дӕр зындгонд у ацы службӕ ахсджиагдзинад нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарад сфидар кӕнын ӕмӕ рӕзты хъуыддаджы. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Республикон ветеринарон службӕ ис хъӕууон хӕдзарады дӕлбар структурӕйы ӕмӕ дих у районон хайадтыл. Ветеринары куыст хъӕуты у ӕнӕмӕнгхъуыддаг, уымӕн ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ис куыд цӕрӕгойтӕ, афтӕ стур ӕмӕ лыстӕг фос дӕр. Ветеринартӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Хуссар Ирыстоны кӕддӕриддӕр хорз кад уӕд ветеринартӕн, уымӕн ӕмӕ уӕ куыст ӕмӕ уӕ архайдыл баст у нӕ хъӕууон хӕдзарады размӕцыд. Сымахӕй аразгӕ сты фосдарды куысты ӕнтыстытӕ ӕмӕ нӕ адӕмы ӕнӕниздзинад. Зын саргъгӕнӕн у уӕ куыстӕн, уымӕн ӕмӕ сымах не мбӕстӕгты хъахъхъӕнут алыгъуызон низты фӕзындӕй. Ацы зынгӕ бон мӕ зӕрдӕ уе ппӕтӕн дӕр зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ фӕллойадон уӕлахизтӕ. Ветеринартӕн кӕдфӕнды дӕр бирӕ куыст ис, уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕй дӕлбар дӕр ис стыр территори. Ӕмӕ кӕд сӕ куысты уавӕртӕ къуындӕг сты, уӕддӕр сӕ куыстыл уый не ндавы. Профессия ветеринара, она на самом деле очень значима. Труд ветеринара, его невозможно переоценить, потому что в первую очередь это работа, это Кропотливый каждодневный труд, он направлен на то, чтобы обеспечить эпизоотическое благополучие территории Республики Южная Осетия, ветеринарно-санитарное благополучие территории Республики Южная Осетия, а также обеспечить безопасность и качество потребляемой продукции животного происхождения. Ветеринарон управленийы кусджытӕй бирӕтӕн сӕ куысты стаж у фӕндзай азы. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куыстуат баххӕст вӕййы ног кадртӕй. Ӕввахс рӕстӕджы та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууӕ ӕвзонг специалистмӕ, кӕцытӕ ахуыр фесты Уӕрӕсейы. Месяц назад к нам в министерство пришли два человека, которые закончили обучение в Российской Федерации именно по направлению ветеринарии и которые готовы приступить к работе в республике в ветеринарных службах. Безусловно, эти молодые наши люди будут в ближайшее время трудоустроены. И я думаю, что это будет существенная поддержка и помощь для ветеринарных служб республики. Также в дальнейшем я очень рассчитываем, и мы очень рассчитываем и надеемся на то, что те наши ребята, выпускники, которые сегодня обучаются в вузах Российской Федерации, после завершения учебы, они обязательно вернутся сюда, в республику, на свою родину. Ветеринарон службӕ хӕдзарон цӕрӕгойтӕн уадзы профилактикон мадзӕлттӕ ӕрраниз ӕмӕ пироплазмозы ныхмӕ. Хъӕууон цӕрӕгӕн та фос дарыны куыст у йӕ сӕйраг ӕфтиаг. Ветеринартӕ уый хорз ӕмбарынц ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Нашим ветеринарным специалистам, тем, кто ежедневно работает у нас в Республике Южная Осетия, хотел бы пожелать крепкого здоровья, мирного неба над головой, успехов в работе, новых достижений, а также поменьше, чтобы поменьше у них возникали какого-либо рода различные заболевания, эпизоотии, чтобы все у нас было спокойно и территория была благополучна в плане эпизоотического благополучия и ветеринарно-санитарного благополучия, чтобы у нас могло динамично развиваться и животноводство. Я уверен и убежден в том, что благодаря общим усилиям, благодаря совместной работе и ветеринарных служб районов, и надзорного органа Югоссельхознадзор, и управления ветеринарии Министерства сельского хозяйства, мы вместе сможем решать те задачи, которые перед нами стоят. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм ацы профессийы минӕвӕрттӕн ӕмӕ сын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ленингоры районы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Хъазт рауад цымыдисон ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ лӕвӕрд ӕрцыд кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ турнир суыдзӕнис ӕрвылазон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн ӕртӕ боны Ленингоры районы уагъд цӕуы футболӕй турнир. Ацы аз уӕлахизыл тох кодтой ӕхсӕз командӕйӕн. Финалы фембӕлдысты Цъинагары ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕн ӕфсӕддон базӕйы командӕтӕ. Ӕртыккаг бынатыл тох рауад цымыдисон. Фыццаг гол бакодта Цъинагары командӕ ӕмӕ хъазт фӕцис ӕртӕ иухыгъдӕй цъинагайрӕгты пайдайӕн. Ноджы цымыдисондӕр та уыд финалон хъазты хуыссынгӕнӕн службӕ ӕмӕ Ленингоры командӕты хсӕн. Дыууӕтӕ дӕр равдыстой рӕсугъд футбол. Турниры фыццаг бынат бацахста Цъинагары, дыккаг бынат зынхуыссынгӕнӕн службӕйы ӕмӕ ӕртыккаг та ноджыдӕр иу командӕ Цъинагарӕй. Уӕлахиздзаутӕн радтой кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Хуыздӕр кулдуаргӕсыл нымад ӕрцыд Бестауты Самуил, хуыздӕр хъазӕгыл Зӕгъойты Алим, хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл Хуыбылты Барис. Кӕронбӕттӕны районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир арфӕйы ныхӕстӕ загъта командӕтӕн. Ахӕм турниртӕ фылдӕр ӕхсон дуне фӕрратта хъаст хъаст у хъуымӕджы кӕнӕ дӕ хъуымӕ рамбула, кӕнӕ дӕ хъуымӕ иннӕ фембӕлда. Мӕ кӕрӕдзимӕ мӕсты рамуземӕ гӕсгӕ раст нӕу. Мӕ мын дзӕбӕхтӕ у тибыл дӕр. Турниры хайад райсын фӕнд кодтой ӕндӕр командӕтӕ дӕр. Районы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Казимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм спортивон мадзӕлттӕ ӕнгомдӕр кӕнынц фӕсивӕды ӕмӕ размӕ кӕнынц районы спорты хицӕн хуызтӕ. Отдельно мӕ фӕнды радих кӕнын четвертый войны кусджыты Кончаветы чи дыууӕ команды ӕртымбыл кодтой. Кӕд профессионалтӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр тынг стыр зилӕнимӕ хъазыдысты. Группӕйӕ чи ахызти, уыдон фембӕлдысты финалы. Фарон Алтайн дӕр Цъинагар уыди финалы. Фарон фембӕлди, фӕлӕ рамбылдтой МЧС-ы командӕйы. Турнир нӕ фӕндыди вообще раздӕр саразын, фӕлӕ Кубок Президента кӕй райдыдта, уый тыххӕй йӕ цъус фӕстӕдӕр ахастон. Фыццаг хатт ацы турниры Ленингоры районы ауагътой ивгъуыд аз ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ суыдзӕн ӕрвылазон. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хӕрмат бонӕй дын 9 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хӕрмат бонӕй дын 7 ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хӕрмат бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 36 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 36 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.